biz hep birlikte. Geleceğe bir hediye bırakalım güçlü. Hakikaten güzel bir yer burası. Uriva. Foto safariler burada yapılacak. Kano artı kürek yarışmaları. Köylerimizde 7 tane kürek takımı kurulacak. Hafta sonları kahvaltı yapabileceğimiz, 1-2 gün kalabileceğimiz butik otellerimiz olacak. Bizim burasını temizlemek ve anlattığım projeleri gerçekleştirmek, dolayısıyla buranın istihdamına katkı vermek, ticaretine, ekonomisine katkı vermek. Bu oyunumuzun borcu. Edeceğiz, hiç durmadan gideceğiz. İlk günkü aşk sevda ile millete hizmet edeceğiz. Millete hizmet edeceğiz.